siang, berjumpa lagi dengan saya Andi Dharma Wiguna. Baik, kali ini kita akan membahas tentang universitas yang sudah dikenal oleh masyarakat luas, yang terkenal karena proses pembelajarannya. Seperti apa sih proses pembelajarannya? Ya, proses pembelajarannya itu pembelajaran jarak jauh. Artinya, setiap mahasiswa ya seperti yang kita ketahui bahwa untuk universitas lain itu harus datang ke kampus, harus datang ke kelas, bertemu dengan dosen. Nah, universitas ini nggak perlu repot-repot seperti itu. Kira-kira universitas apa sih? Ya, betul, Universitas Terbuka Indonesia. Nah, di universitas tersebut, mahasiswa benar-benar dididik untuk bisa bekerja ataupun belajar secara mandiri. Tapi tidak dilepas begitu saja tentunya, karena banyak fasilitas yang diberikan oleh universitas terbuka tersebut. Di antaranya ada tutorial online. Tutorial online ini dirancang oleh universitas terbuka khusus untuk mahasiswa agar bisa belajar jarak jauh. Jadi, buat kalian seperti pekerja yang sudah berumah tangga, itu nggak perlu khawatir. Pokoknya di universitas ini kalian bisa tetap belajar, tetap bisa bekerja, tetap bisa jadi sarjana, dan juga tetap bisa mengurus keluarga. Karena tutorial online ini bisa diakses di mana saja. Kalian mau akses di tempat kerja kalian, bisa di saat kalian istirahat. Mau akses di ponsel, itu pun bisa. Jadi sangat praktis kalau menurut saya. Namun, ada beberapa tips untuk kalian yang mau menjadi mahasiswa ataupun sedang menempuh pendidikan di universitas terbuka. Di antaranya kita harus mempunyai peta pemikiran. Artinya dalam waktu, misalnya kita harus punya target. Dalam waktu 4 tahun harus bisa nih untuk lulus. Seperti apa sih tips dan triknya? Yang pertama, dari universitas terbuka juga menerapkan sistem SQ3R. Di antaranya adalah survei. Biasanya dari universitas terbuka memberikan modulnya tidak berbentuk bisa berbentuk fisik, tapi juga bisa diakses melalui online ya. Karena universitas terbuka juga menyediakan online buat kalian mahasiswa yang mungkin tidak sempat membaca modul, jadi bisa diakses dimanapun juga. Yang pertama, survei. Artinya kita harus bisa melihat atau memindai ataupun mencari informasi melalui dari subjudul, dari cover, dari judul buku tersebut. Nah, yang kedua, question atau pertanyaan. Dari subjudul ataupun judul buku tersebut kita bisa menyusun pertanyaan-pertanyaan. Setelah itu ada lead. Kita baca modul tersebut dengan membaca yang efektif. Nah, untuk membaca modul ini kita juga harus mempunyai peta konsep juga. Minimal 2 jam dan per hari itu kita harus bisa maksimalkan waktu 2 jam aja minimal untuk bisa membaca modul tersebut. Setelah diri, kita biasanya untuk membaca itu terlalu terburu-buru. Nah, kurangilah kecepatan membaca agar semua informasi yang kita baca itu juga bisa menyerap di otak kita ya tentunya, agar kita juga paham. Nah, jika menemukan paragraf-paragraf yang sulit, sebaiknya kalian mengulangi bacaan-bacaan kalian tersebut. Nah, setelah itu coba berhenti di setiap paragraf yang sulit yang tadi saya bilang, diulangi lagi. Nah, untuk membantu pembuatan kesimpulan dari pertanyaan yang sudah kalian buatlah catatan kecil. Nah, setelah itu kalian bisa recall, artinya kalian ulangi lagi dan tanyakan dengan diri sendiri bagian-bagian mana sih yang kira-kira sulit. Nah, itu kalian akan ulangi lagi. Nah, selanjutnya itu review. Review itu apa sih ya? Kita kembali membuka catatan-catatan yang pernah kita buat, lalu kita dari subjudulnya itu kita buat kesimpulan, lalu kita baca lagi. Nah, selain itu seperti yang tadi saya sudah katakan, kalian harus mempunyai jadwal per harinya. Contoh, hari Senin kalian mempelajari bahasa Indonesia. Maksimalkan kalian harus punya waktu minimal 2 jam dalam hari tersebut untuk membaca modul, mereview, dan menerapkan sistem SQ3R tersebut. Hari Selasa misalnya pendidikan kewarganegaraan, hari Rabunya misalnya matematika ekonomi. Begitu seterusnya sampai semua mata pelajaran bisa kalian baca dalam 1 hari itu 2 jam modulnya. Kalau kalian nggak punya modul, gampang. Universitas terbuka selalu memberikan kemudahan-kemudahan bagi mahasiswanya. Demikian tips dari saya bagi kalian yang mau menempuh ataupun sedang menempuh pendidikan di universitas terbuka. Semoga kalian bisa menempuh dengan baik dan mendapatkan hasil yang juga maksimal. Sampai jumpa, salam sejahtera, selamat sore.